Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 10 Avril. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Bann laboutik Lari Bazar pou nepli kapab vann lalkol, en devlopman ki Mer Lavil, David Andre, i dir i fer sa landrwa vin pli akeyan. Island Conservation Society ansanm avek Servis Lapos i fer sorti en seri tenm komemoratif pour mark 20 an depi ki sa sosyete ti ganny etabli. Bann letablisman touristik pe ganny plis bagaz dan fason pour zer bann sitiasyon relye avek COVID-19 atraver bann seminar. Nou pas lo bann detay. I annan 3 semenn depi ki lalkol in aret vann dan bann laboutik Lari Bazar. Sa, Mer Lavil i dir, i fer sa landrwa pli akeyan pour piblik e osi viziter. Sa ban lo lavant lalkol dan sa landrwa i anliny avek lalwa ki ti vin an fors an 2019, avek bi elimin bann nwizans ki relye avek aste e konsomasyon lalkol dan sant Victoria. Victoria, kapital Sesel, i landrwa ki pli ganny frekante par etranze konman Seselwa. Bokou touris ki vizit Sesel i al fer en pti tournen dan Lari Bazar, kot zot kapab apresye nou kiltir atraver lavant pwason, fri, legim, souvenir, e kot zot osi enterakte avek bann lokal. Me malgre bann aktivite pozitiv ki pase Lari Bazar, i osi annan bokou konplent konsernan bann pratik antisosyal ki asosye avek lavant lalkol dan sa zanmirant. Pour adres sa bann konsern, an 2019, gouvernman atraver Minister Lasante ti anmenn en lalwa devan Lasanble Nasyonal pour met en ban lo lavant lalkol dan Lari Bazar. Sa i aplik sirtou pour laboutik. I annan plis ki en an depi ki Lasanble ti aprouv sa prozedlwa, me i annan selman 3 semenn pase ki sa lalwa pe ganny enplimante. Lotorite licensing i dir ki zot in deza fer le neseser pour enplimant sa lalwa ki tonm anba zot zirisdiksyon. Kote konsernan lalkol, SLA i stand by gouvernman pour sa desizyon ki'n pran. E nou osi nou fer sir nou pour enplimant sa lalwa e nou bann zofisye i fully aware. Menm lasosyasyon ti annan request avek nou pour kapab ganny extension pour kapab fini clear zot bann stock, be an vi ki gouvernman in fini pran desizyon, anviron 2 semenn a 3 semenn pase, mon kapab dir, pour enplimant sa lalwa. So, zot request kanmenm zot lasosyasyon fer kot nou, nou SLA, nou zis stand by avek nou pozisyon ki nou'n met ater, ki nou pe stick avek nou osi parey ki gouvernman in vin avek pour elimin lalkol Lari Bazar. Donk, ki bann mezir monitoring ki zot pe met an plas pour asire ki lavant lalkol dan Victoria pa pe pran plas? Well, nou annan sipor gouvernman par deryer nou, nou annan lotorite lapolis ki nou travay de tre pros avek, nou annan seksyon enforcement ki annan nou bann zofisye ki monitor landrwa. E nou menm organiz en group, nou kapab dir, en pti group ki nou organize pour monitor Lari Bazar en pe lo, pa lo en daily basis, like, at least, konmsi tou le wikenn ou pou pase, tou lasemenn ou pou pase, ou pou war nou zofisye pe monitor, pe fer sir pour dir Lari Bazar li menm li, lalkol pa pe ganny vann. Lo son kote, Mer Lavil, David Andre, i dir bann boutikye dan Lari Bazar i merit rod lezot komodite pour vann e fer profi dan plas lalkol. Msye Andre i dir sa ban lo lavant lalkol dan Lari Bazar a fer ki touris e manm piblik i a santi zot bokou pli lib e an sekirite. Sa diferans ki nou war la, i bokou pli kalm, bokou pli pezib, trankil, dimoun pa pe ganny harass, viziter pa pe ganny harass. So, i en konmansman, e mon krwar i enportan pour nou kontinyen dan sa direksyon, pour nou fer sir ki sa landrwa i reste byen, comme il faut. Wi, be bann lotorite konserne i bezwen annan en progranm pour fer sa swivi. Lapolis, licensing, e dimoun an zeneral ki santi annan keksoz ki pe ganny fer dan en fason ilegal, i raporte, nou fer sa, akoz nou tou nou konserne dan sa zafer. Mon krwar pa si annan okenn Seselwa ki enterese, ki kontan son pei, anvi son pei dezord, kot dimoun i bwar, i sou, i lager, i pis dan bor semen. Bokou lazans gouvernman e lenstitisyon ki lit kont labi sibstans pe siport sa lalit pour elimin aktivite antisosyal dan Lari Bazar e dan lezot landrwa dan pei. Lorganizasyon ki lit kont labi sibstans, CARE, i dir ki en tel desizyon i pa pou selman anmenn en lanvironnman an sekirite e akeyan pour viziter e piblik, me i pou ede protez bann zanfan ek zot paran ki pe ganny ekspoze avek bann negativite. Pour nou, CARE, sa desizyon i reprezant pe, konmsi pe rektifye en problenm lepase ki'n la en pe letan. Bann boutikye ki pa'n oule koz devan kamera pa neseserman dakor avek sa desizyon, an vi lenpak advers ki sa in annan lo lavant ki'n desann plis ki lanmwatye. Malgre sa, serten i satisfe avek nouvo latmosfer ki annan dan lari bazar. Tou keksoz i mars byen lari bazar, akoz napa sa bann dimoun ki pe lager, kriye, zouwe, zot sou, byen bomaten zot vini zot sou. Antretan, Lasosyasyon Boutikye in demann en miting avek Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek bann lezot lazans konsernen pour diskit zot bann defi ki relye avek lenplimantasyon sa lalwa. Bann letablisman touristik dan pei pe ganny formasyon lo ki mannyer zot kapab protez zot kliyan ek travayer kont COVID-19. Sa bann formasyon pou osi ed Sesel annan en bon repitasyon konman en pei touristik e kontinyen fer en gran kontribisyon dan lekonomi pei. Se Departman Tourizm avek Minister Lasante ki pe ofer sa bann formasyon. Villa Russia, en guest house senk lasanm, Panorama Beau Vallon, i zere par Nicole St Ange. I montre nou sel lasanm vid ki i annan pour ozordi. Depi ki i ti'n ganny son sertifika avek lasante pour akeyir kliyan pandan sa pandemi, i dir tou in pas byen, sof en sitiasyon ki ti leve. We did have one case a few months ago when there were the restrictions about doing at least 10 days quarantine, depending on if they're residents or GOP holders. So we did have one case where they were asymptomatic and that they had to extend their stay by 10 days to be in isolation. But luckily, they were asymptomatic. No one got any, there was no transmission. Sa i en sitiasyon ki tou letablisman touristik i probableman kapab rankontre, sirtou la ki bokou plis touris pe antre dan pei e serten pa'n ganny vaksinen. I pour sa rezon ki Departman Tourizm ek Minister Lasante pe organiz bann sesyon koumsa avek otan letablisman touristik partou dan pei pour prepar zot ler sa bann tel sitiasyon i arive. Par egzanp, si en kliyan i teste pozitif 48 erdtan avan i vwayaze, i pou bezwen fer plis lannwit dan sa letablisman kot i pe reste ki sa ki i ti'n prevwar. Sa pou sirtou en defi pour bann letablisman ki napa bokou lasanm e ki'n fini prevwar pour donn sa lasanm en lot kliyan ki'n fini konfirm son vwayaz. Nadia Camille i annan en guest house en lasanm Mont Buxton. Mon'n fini fer provizyon, mon'n prepar en lot lasanm, si an ka en kliyan ki teste pozitif, mon'n met tou son keksoz ki i pa pou ganny kontak avek personn. Eski sa i sanmenm sa lasanm ki sa kliyan ti bookte ladan? Non, non. Sa kliyan ki reste, ki bookte ladan, li, i apar. Prezan mon'n fer en lot lasanm apar. Si mon annan en lot kliyan pe vini, byensir mon bezwen bouz li. Ou konpran? Akoz si sa lot kliyan i deza pe bookte, akoz mon kliyan letan i bookte, i parey 3, 4 zour. Zot bezwen reste la. Si sa lot vini, sa enn i teste pozitif, prezan i napa landrwa pour li ale. Mon bezwen donn li en lot lasanm pour mon kliyan ki'n deza bookte. OK. Akoz li i annan son, mannyer mon kapab dir, in fini konnen pour dir i pe vini, mon annan sa lasanm mon donn li. Mon pa kapab dir li al bookte en lot landrwa. Departman Tourizm i donn en leklersisman lo la. Bann ki'n suspected pour li pozitif, i bezwen reste sa landrwa kot i ete. OK, dan sa lasanm kot i ete. So, menm si ou annan zis en lasanm? I bezwen reste la. I pa pou kapab sorti si in teste pozitif. OK? Sa nou dir ou prevwar, akoz i annan letablisman ki ou war i pa pe kapab meet sa bann SOPs, i pa kapab meet sa bann guideline. Pour lemoman i reste fermen akoz i tro pti. Son mwayen pa permet li pour parey en lasanm, pour li ler in teste pozitif, pour li pran kliyan. I petet pli tar, ler bann mezir in relax, kot sa bann keksoz kekfwa nepli aplikab. Madanm Hollanda i ofer bann opsyon dan ka kot en letablisman touristik i vwar li kwense avek landrwa pour met kliyan ki'n fini bookte lasanm. Dan bann ka ekstrenm, ki annan kliyan pa kapab. Si par egzanp dan bann fasilite karantenn ki annan, ki egziste, nou kapab met en kliyan. Ouswa si nou kapab fer laranzman ek en lot guest house, an se moman i en pe difisil akoz ou konnen tou bann letablisman touristik in fermen pour en pe letan. Tou dimoun pe sey fer mannyer to make some money. Nobody pou le accommodate en kliyan compulsory. Sanmenm sa nou pe dir kliyan annan travel insurance, sanmenm sa nou pe dir kliyan davans fer sir ki ou vin ase enough cash. An ka ou war ou dan en sitiasyon ki ou'n teste pozitif, ou pa kapab travel, fer prior arrangement avek lezot partner lotel, ouswa lezot partner guest house, ki an ka si mwan mon annan en kliyan ki teste pozitif, mon napa lasanm kot mwan, sa lot landrwa i pare pour pran sa kliyan. Parmi bann keksoz ki pe ganny diskite, i lizyenn, koman en travayer i devret protez son lekor kont COVID-19 e konbyen bann siny ki endike ki en kliyan oubyen en travayer in kapab atrap sa viris. Bann partisipan pe osi ganny sans pour eksprim zot bann konsern. Enn parmi i ler en kliyan pa vin dan sa letablisman kot i ti'n boukte. Bann letablisman pe ganny ankouraze pour fer lotorite konnen, enn pour fasilit contact tracing, e osi pour evite ki bann touris i al reste dan bann letablisman ilegal. Depi lannen pase, Departman Tourizm ansanm avek Minister Lasante pe travay ansanm pour edik bann letablisman touristik atraver seminar e lezot mwayen. Laranzman pe fer pour ki bann letablisman lo Praslin ek La Digue i benefisye zot osi. Nicole i dir, menm si serten sa bann lenformasyon i bann repetisyon, i vreman enportan pour rafresi zot memwar. Servis Lapos in siny en ed-memwar avek Island Conservation Society ki pe selebre 20 an depi ki in etabli. Pour mark sa lokazyon, zot in fer sorti en seri tenm komemoratif. Lo sa lanvlop i annan sis tenm e zot in ganny cancel. An siny sa levennman, Lakonpannyen Konservasyon Bann Zil in siny ed-memwar avek Servis Lapos. Se Adrian Skerrett ki Chairman Konservasyon Bann Zil ki ti siny sa ed-memwar akote Sef Egzekitif Servis Lapos, Errol Dowse. Pour mark sa selebrasyon, en seremoni tenm komemoratif i fer. Sa bann stamp i pa bann stamp nouvo sa. I bann stamp ki'n la en pe letan, ki nou pa pe tro servi li. Alors pour nou fer sa decover, prezan nou pran sa bann stamp pour nou, epi nou fer li avek en cancellation, savedir sa cancellation la, i pou vin sa dat komemoratif ozordi le 10 avril. Se pour sa ki nou annan six stamps lo lanvlop parey zot in vwar. Apre, ICS li nou met son logo lo la avek son dat konmsi pour fer sa 20 an ki nou pe commemorate ozordi. Osi dan sa seremoni, Madanm Souf i donn leksplikasyon lo sa tenm cover stamp. I apel sa akoz nou pa pe fer konmsi en new batch of stamp. Bann stamp ki la, ki nou pa'n servi, se sa ki nou fer li. Prezan sa commemorative, konmsi nou fer li dan en sans ki nou blend li ansanm avek sa 20 an pour ICS. Nou pa pe servi li la pour met lo let la pour le moman la. OK? Se sa ki prezan nou pe print, savedir dimoun i kapab vin aste. Nou pe fer li 100 roupi. Apartir la ozordi, zot kapab aste la, apre vin dan nou laboutik deryer, dan nou gift shop, pour zot kapab aste li la. In osi dir ki Servis Lapos pa pe prodwi nouvo tenm pour le moman. Lo sa seri tenm ki'n antre lo lalis komemoratif, i annan en sistenm overprint. Zot pou war, par egzanp, i annan stamp ki i annan sa, i annan enn lo la, ti annan 1 roupi 50. Zot pou war i annan en cancellation ki prezan i met li 1 roupi. Sa i vin sa overprint sa. E nou fek ganny dernyen mizazour sorti kot Minister Lasante an sa ki konsern ka COVID-19. I annan 39 nouvo ka, e sa i depi dernyen mizazour. I osi annan 37 pasyan ki ti an izolasyon ki'n ganny large ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan e lezot manm son delegasyon in ariv byen Aldabra, sa i atraver lenformasyon e portre ki nou'n gannyen sorti State House. I akonpannyen par son madanm, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e plizyer diplomat ki pe deservi zot pei dan lanbasad isi. Zot ti kit Mahé yer pour al vizit plizyer zil elwanye. Premye zot in pas Aldabra, kot zot ete la e pou reste ziska demen Dimans. Apre sa, zot pou al Astove, kot Prezidan pou inogir proze lenerzi soler, swivi par Farquhar, pour vwar ki mannyer sa zil pe refer apre ki ti ganny tape par siklonn Fantala. E zot vizit pou termin Desroches, kot Prezidan i dir i pou profite pour promouvwar sa zil konman en landrwa pour bann dimoun tre, tre enportan ki vin isi Sesel. Prezidan in dir ki sa vizit i vin osi konman en siny remersiman pour sa bann diplomat pour led ki zot pei in donn Sesel, sirtou pandan bann moman difisil ki pei in pas ladan an rezilta pandemi COVID-19. Prezidan e son delegasyon pou retourn Mahé Lendi. Lenstiti pour Lasyans, Teknolozi avek Inovasyon in entrodwir en masin ki servi lenerzi soley pour spray lo laferm. Sa masin in ganny teste lo en laferm Montagne Posée. Sa lekipman i osi servi elektrisite. Apre 3 semenn ki sa sprayer lo laferm MNL Montagne Posée, Nathalie Labrosse, ki annan par dan sa laferm, i fer en demonstrasyon avek sa lekipman. Madanm Labrosse, ki'n konmans plante depi 3 an pase, i dir ki sa lekipman in ed zot en kantite. Vreman useful. Dan plas ki ou pe servi ou lanmen, ou pe ponpe manually, i zis ponp li menm, ou kapab spray li, apre si ta lespas, dan plas ki ou ti pe al spray avek en manuel, i pran bokou letan. Madanm Labrosse i dir ki lo laferm MNL, tou prodwi i organik e ki zot pa servi okenn langre, disel e kemikal. Sa lekipman in ede Lenstiti Lasyans e Teknolozi Inovasyon. Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico, i dir ki zot get dan diferan sekter kot teknolozi kapab ogmant lefikasite e rann lavi sa operater pli fasil. An realite, sa proze la, mon kapab dir, plis ki 4 an an konsepsyon. En fason ki nou dir, be, i ti en bon lide fer bann sprayer ki mars manyel, i fatigan, ponpe, en ler presyon pa konstan, me fer enn elektrik, me selman ki ganny power par soley. Savedir ki lavantaz ou annan, enn, ou tir sa kou elektrisite, apre de, ou ganny pli efikasite, parey sa operater i byen kontan. Sa prototype i baz industrial design ki nou pe gete ki kapab scale up, akoz nou bezwen anmenn teknolozi dan lagrikiltir. Par egzanp, i annan bann pli gro laferm. An realite, mon oule fer sorti, i annan de laferm ki nou ti aprose. Sa pti laferm en pe tradisyonnel, ou vwar ou menm, in aksepte pour teste pour 3 semenn. I annan en gran laferm komersyal, nou ti apros zot, zot dir nou zot enterese. Me selman lefe ki zis zot ti anvi en portre sa lenstriman. Me selman apre sa, zot pa'n donn nou en kominikasyon pour nou al laba. Sa lekipman i fonksyonn avek soley, me i osi kapab sarz son batri avek kouran an ka kot lapli i tonm pour 2, 3 zour. Msye Estico i dir ki zot pe kontinyen entrodwir teknolozi dan tou sekter progranm devlopman. I dir ki la ki gouvernman pe met bokou lanfaz lo lagrikiltir e lapes, NISTI pe fikse lo sa de sekter. Dan lapes, nou'n travay ansanm pour fer en proze pour prodiksyon ice ek SFA. SFA in byen welcome sa proze. Nou pe al servi delo ki ou ponp li dan ler. Water, ou tir, Sesel i 90% limidite. Toulezour i annan pour dir 70 a 90% delo i la ek ou dan ler. Me selman nou'n al pli lwen nou. I pa vin en conventional ice plant. Aprezan sa ice plant la, nou fer li mars ek soley. E sa intellectual design osi, i pour nou. E SFA i dir nou, be non, nou pa le zis lo bann ice plant. What about met sa lo bann bato? E se la osi ki nou ariv a lafen bilten nouvel. Nou ava revwar bann gran tit avan kite. Bann laboutik Lari Bazar pou nepli kapab vann lalkol, en devlopman ki Mer Lavil, David Andre, i dir i fer sa landrwa vin pli akeyan. Island Conservation Society ansanm avek Servis Lapos i fer sorti en seri tenm komemoratif pour mark 20 an depi ki sa sosyete ti ganny etabli. Bann letablisman touristik pe ganny plis bagaz dan fason pour zer bann sitiasyon relye avek COVID-19 atraver bann seminar. Swiv.